BJP zindabad. Zindabad, zindabad. BJP zindabad. Zindabad, zindabad. BJP zindabad. Zindabad, zindabad. BJP zindabad. Zindabad, zindabad. Narendra Modi zindabad. Zindabad, zindabad. Narendra Modi zindabad. Zindabad, zindabad. Mananiya Mukhyamantri Doctor Manik Saha zindabad. Zindabad, zindabad. Mananiya Mukhyamantri Doctor Manik Saha zindabad. Zindabad, zindabad. Rashtriya Sabhapati Nitin Babu ji zindabad. Zindabad, zindabad. Rashtriya Sabhapati Nitin Babu ji zindabad. Zindabad, zindabad. Pradesh Sabhapati Rajiv Banerjee zindabad. Zindabad, zindabad. Pradesh Sabhapati Rajiv Banerjee zindabad. Zindabad, zindabad. Jela Sabhapati Kumar Debbarma zindabad. Zindabad, zindabad. BJP zindabad. Zindabad, zindabad. Bharat Mata ki jai. Bharat Mata ki jai. Tini o jaga joining program wngkhani koijona joining? Duita mondol borok tini oro chini jelani office o phai jogdan rikha. Total family wngkha chini 90 family ni 331 voter. Aro besirbhag no Mothani, onnanno party theke jogdan rikha. To chwng oro jela sabhapati tongo, ang tongo, oro chini takhuk Gautam, chini rwchapna kwrwng, chini agini jelani sabhadhipati chini Joydev babu tongo, tarpore dui mondol, tin mondolni no mondol sabhapati, chwng joto borokno chini o bana rom riwi chwng chini party o borokno gosi naharkha. Kwbangma borokno kami amchaini borok rok ba Tiprasa rok ba kwbangma hwnjago, swngjago. Khe da, BJP party hinkhe tamo je BJP party khainai rok hinkhe Tiprasa rokno hamjakya, ha phali rio, rang lub hai hinwi. Haino hwnle, chini Tiprasa rok Kokborok buda buji bujiya, jotono bujio, tamo bujiya na ba, he da na? Kaisa questions no norok swngdi, je jaga Tipraland, Greater Tipraland hinwi sanwi maya abo to hachalni kok se. Je BJP khaikhe borok hamya hwnkha khe bini khud bai, bo se tabuk chini MP ble chini BJP o tong le, bo le tangwi aro BJP party hamya khe tangwi BJP party khlai tongna. Bo khub sak baithang se rohor painani bagwi se Tipra Mothani borok rok se bachawi ne vote dite hobe, jitate hobe hinwi rohor na bo. Hingke chini borok rok to naisingwi no tongo, he diba? Hingke actually chwng o je 5 years chwng ADC sorkar o nukha, he diba? Tipra Motha no tabuk ADC ni haphang. Tamo khlaijak kha, bo tamo commitment rwi phaimani, tabuk bo kaisa phano maya kho, kaisa phano samung khlaijakya kho. Abo to je kami amchaini tongnai rok jotono sai mano. Tamo hwnkha khe social media o phaiwi, mane social media aswk kheno active wngkha je hamya hwnwi sanai kisa kwrwi kha, sai mannai kwrwi kisa kwrwi kha je hamya hwnwi sanai ba samung khlaijakya hwnwi sanai, aborok khe humki chomki hai se rwjago. Omo hai khe se samung khaiyawi tatal kok bai bo se thokaiwi tongso. Actually chwngno thokaiwi se tongso. Tipra Motha Party actually kok bai simi no kok kwrwng kwrwng. Belai kheno kok rwngo. Belai kheno kok rwngo. Ha dophani kok sakhe sabo maya tong, maya nangya na ba? Ha man sinai, ha phiyok sinai, aphuru chabai glak, nungbai glak. ADC o phaikha hwnkhe rangni watwi se wasina pho. Kebo chabaiya bigra khangra tonglak. Tabuk nukbai khena jotono chini bororok Tiprasa rok bwswk jora twi ADC amchaio tongnai rok bwswk jora twi sujog subida mankha. Actually, chwng tabuk mokol bai nukha hwnkhe, je samung bwtang, je samung rang, jeswk rohoro, kisa phano rohorjak thung, abo soi soi jaga o khe swlai di. Sudu je kisa MDC, kisa MLA ba EM, tai kisa leader borok simi se chawi nungwi tongo. Abo mokolo khlai tongo, mokolo nukjak, nugwi tongo. Tei chini ha dophani bagwi aswk kwtwi kwtwi kok sawi phiyaba a samungrok mungsa tangjakya. Tangjagwi tongkha khe sadi buko bo samung tangjak, bo samungno rwjak. Chakri rwnani kok saka, police twlangnani kok sajak, abo bo twlangya. je twlangna hwnwi khlaimani chakri rwnani bagwi aro se corruption. Proshno ongkhor laikha, phal laikha, chakri rwna hwnwi rang chalaijak. Chakri ongkhor khe bokhorok phani se thwi laikha abo. Abo jotono saimano hai se. Hingke aswk khe tatal bai tatal, tatal bai tatal thokiwi tongwi chini dopharokno, mane, khumulwngno aswk hai khe busulwng swnamwi khibi. Chini kwbangma bororok kok sai maya, kirijak laimani, bengai laimani, aswk kheno kok kwrwng. Je chwng sai mano chini khoroksa norok social media abo to nugwi tongo. Aswk kheno kok kwrwng khoroksa EM ba bongni je samung khainai rok khoroksa khoroksa belai khe kok kwrwng. Mane bwkha mwtwi khiklai rwo hai se kok khna kha hwnkhe. Borokno sudu kok sama bai simi da chwng chini bengai mang, bengai mang, bengai mang tongma nugo. Buino buino bengai nani aswk kheno kok kwrwng. Abo chini tabuk je present je tongnai, o tamo hwnai sikha montri eba khe ba rwng montri. Nwng Facebook khuluk khe no nugo bini mano viral wngmani. Aswk aswk khe khoroksa khoroksa no pullo, othocho nwng sama da khna kha je chwrairok nwng sikha montri bwle, chwrairok bahai khe develop wngnai, ani school bwswk jora twi choliwi tongkha, kami amchaio school kwrwi master thala thang thangya, chwrairok pori tongwi da man maya, bahai khe porinai, bahai khe sannai, bahai khe bwskangni thinang thangnai, aborokno kok khe kwchwng khnaya. Khe chwrairok tamo swrwngnai? Khoroksa sikha montri ni bukhuktwi amo hai chekhwa kok chekhwa sa sawi buino bengai bengai tong abo no mwchang. Khoroksa bo bui hamjagwi jonoprotinidhi bono ha dophani bagwi samung khainani bagwi rohoro. Kintu kok kaham mungsa kwrwi. Khoroksa tei khoroksa no simi khe bengai sanani simi musugo. Amo bai to ha dopha kuchugo kasai manya. Sak baithang simi se nailai tongsi. Tei kaisa kok norok baksa baksa saimani na bising bisingo norok questions no swngdi je chini Tripura hasteo Tipra Motha phai thansa, o thansa ni bagwi chwng tabukni simi ya. Abo chini background gurugwi ukulugwi phirogwi naikhe no chini samung bisingtwi norok sai mano. Chwng jotono naio, joto borokno kaisa kok tongo chini Bhupen Hazarika rwchapmani rwchapmungo, "Manush manusher jonno, jibon jiboner jonno." Chwng borok borokni bagwino joto borokno khakchangma, hamjakma, kha kwchang khe boyar khaino nok nukhung khawi kwchang kwchangno tongna muchungo. Phiyaba Tipra Motha phai tamo khaikha ulta thansano swse swbaisio. Swse swbaio bo thansa khaina naiya, Tiprasarokno thansa khaina naiya. Sudu Tiprasarokni mustimiyo je business mentality, je business khainai, rang puisano hamjaknai, ha dophano phalwi mannai, borok simi se tabuk ha dophani kok sa sawi, borok simi se ekjut wngwi, emon khe kokno mane sawi, mwchang rwui guriwi tongo. Mane abono hwno actually film norok nukna, cinema rok chwng jotono naio, khe da cinema rogo naikha khe, cinema rok naikhe jephuru chwng film nai tongo, cinema nai tongo, aphuru chwng o nayok nayika rokni je acting nugwi chwng ah jagao no kwlwgwi thango. Borokno ah jagao no ah bwkhao no habwi thango. Amo hai chini Tipra Motha o khoroksa khoroksa actor, actress tongo. Aswk no kwrwng, borokno thik khe chwng jodi picture khlaikha khe Oscar puroskar manna hai se. Belai kheno uanama singsa, omo hai chini ha dophano, ha dophani kok saui tongo hai se. Obono srai srai norok jotono thokai, thokai kok saui, tatal kok saui, chini borokno emotional khai sal bwswk le hui tongna ba kubui kok abo kasaui tong phainai. Ebong tabuk bwskango chwng nugui no tongkha srai srai. Kwbangma amchai rogo no kha uansuk laijak. Pal baksa kha thansa khe se chwng sannai, san khe se chwng mannai. Aboni bagwi bwskangni salo norok kha ta baidi, belai khe hamkha, norokbo swngdi, norokbo sadi, teibo borokno, joto bororokno tabuk kha srangjak. Chwng jotono mokol bai nugo, o hayung ha kotoro jottoni slai sudu Bharat borsho ya, prithibini se jottoni slai party kaham, abo wngkha Bharatiya Janata Party, world ni number one party. Bo party o phaikha, o party ni samung kaham da khai tong, borok rokni bagwi khai da tong, abo to bini samung bwtang naikhe hwnkhe to chwng sai mano. Hai diba, tam tamo khlaiwi tong. Oborok chwng teibo swrai swrai chwng sai manai, nuknai bwskango, aboni bagwi pal baksa, kha baksa, kha thansa khe chwng chini bwskangni chongmari phai tongo, specially 2026 tei talsa se tongsio, o talsani bisingo no chwng nuknai chini Bharatiya Janata Party no ADC o sorkar khanai no khanai, 100%. Ekdom swrai swrai. Ang nono kubui kok sanai, ang kunu din tatal kok saya. Chini Tiprasa rok je tabuk chini, specially chini Debbarma rok, belt o simi se kisa misa haino Tipra Motha rokni khailai tongo. Ar je borok rok haino kuthum kuthumwi media paijak, media rok maximum media rokno borok bo khao nangjakno, kha khamjakno, haiphano khlai rwya bwle jotono jaita ja samung tongo, hai diba jotono som chajak hai se. Aborokno, aboni bagwino media ni kokno simi bo puito ta thangdi, kubuino se chwng ma naituknai. Kisa jora nangnai, ma uansuknai, kubuino khui phobwi tonwi manya. Je Tipra Motha je position o Tiprasa rokno je emotional twi phaimani, a emotional swbaijak, already se baiwi thangkha. Abo sudu chwng jotono sai mano, bororok chini sikkito somaj, kormochari somaj, buddhijibi somaj, borok jotono jora kaisa o ao kwbangma neta rokno puito thangya, samung khaina thang tini kisa misa deramung tongo, kok samani tongo, he diba bubagra le phiyok sinai, mwthang sinai hinwi je uansukmani asole bo se teibo tongbi hai se. Bo se teibo chwngno thwngwi tongphaikha. Bo khud khud se jora kaisa o Congress bo khlaikha, bini background to Congress se, he diba? Ha? Congress president se tongmani. Bini baino bo bacha rwkha, chini sir bwskango tongo. Bacha rwkha, koti koti rang swbai bacha rwkha, aphuru bo mokol ni mwktwi kwlaikha, aboni kaisa bini dukho, chini sir Reboti bai cheni thangjakha chini Maharani Pragya. Aboni dukho bai no bo abo planning khaiwi hai bai, hai bai, hai bai, hai bai, tamo BJP aswk no hamya hwnkhe tamo le bini bai no le tangwi bacharwi seat bacha rwna se rwliya, 50 khe phano se Tipra Mothani bacha rwkhe cheni thangkha mo hai se. Ka emotional okoni bagwi se bo hai phano khaikha na. Cheni bacharwi, bacharwi rwkha. Media ni, media no, oi, norok tangwi walai lai. Rang kisa kisa charwi, o media bai media bai no walai rwi ta salai sini. Kwbangma questions tongo amo hai. Aboni bagwi no norok media, social media no kok bai simi puito ta thangya. Obono ang sanai, norok bwskango teibo nuknai twrwk twrwk. Aswk kok saya, kha kwrak wngdi, chwng obono 100% chwng sai mano, taklai ADC hapang, ADC khamani yagulo Tipra Motha tamo uansuk, tamo kok sa, bomo hai acting khlai, chwng abo nuknai hai se film. Aswk kok sawino, Bharatiya Janata Party joy, Bharat Mata ki joy, jotono no hambai.